Terubah iya datai ke gereja CBC. Jadi ulih aku nemu berapa iko kita ari uh, first time, kali keterubah datai ke CBC. Uji angkat jari. First time. Bisi orang first time datai kitu? Nadai? Okey, puji Tuhan mega lah. Uh, maksud ya kita dah kali kedua, kali ketiga, kali ke kali-kali-kali dah datai ke gereja CBC. Puji Tuhan. Okey. Jadi pagi berita Okey, jaku gerah ari Gereja Christ Baptist Church. Uh, this, this one udah tiap lemai hari 3 jam 8 malam. Hello. Okay. Sorry. Jadi merangsang semua bala kita sama-sama datai ngau kami sama-sama bersampi yo. Okay, next. Namanya ngau uh, zon buah ke house group. Jadi merangsang bala sama-sama uh, ngau gempuru house group selalu ya lemai hari lima. At, uh, nanti kita bedau bisi house group kita tahu bertanya ngagai Ba dini endur kita awakka kita ulih di assign ataupun diberi ngagai house group. Okey, nya aja uh, berita ari gereja. Tapi uh, bedau kitai lebih kurang jam Laban sehari tu kitai bisi uh, event ti Jadi aku minta kita stay back sekejap nya ataupun acara program ti ka digaga kita. Uh, ditu ku ka macha ngagai kita uh, nama nya utai ti uh, jaku Tuhan ti dikirim pastor pagi tadi cukup manah. Okay. Iya nya ari Episus 4 ayat 7 ke 16. Tang genap iko kitai udah diberi pengasih nitih ke pemesai ungkup ti diletak Kristus. Iya nya Sekeda nyadi nabi, sekeda nyadi penginjil. Kena nyikap nembiak Tuhan ngereja pengawa orang Kristian. Datai ke semua kitai nyau segempung magang dalam pengarap, sama sepenemu pasal Anak Allah Taala, nyadi Kristus. Kitai enda tau agi nyadi anak mit ke dikebu lalu ditabanka kiak-kiak sia enggau ulih kelaka orang ke nipu. Tang kitai patut bejakuka pasal utai ti bendar, utai ngagai Iya ke nyadi kepala, iya nya Kristus, ke bejantilka semua perengka tubuh, lalu nagam sida ngena semua rakat ti diberi ngagai tubuh nya, lalu ngasuh semua perengka tubuh nya sama bekereja enggau menyana, ngemansang lalu niri negika tubuh nya dalam pengerindu. Ke kitai pagi tu. Haleluya Tuhan, Apai ti dikelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Nuan dah meri kami Chukup gaga alu beterima kasih amat-amat ngagai nuan Tuhan. Tuhan sehari tu kami nemu kami deka datai ngagai hadirat nuan Tuhan. Ke hadirat nuan Tuhan datai ba tengah-tengah kami. Oh awakka kami ngasaika tegu roh nuan Tuhan. Kami ngasaika hadirat nuan Tuhan. Laban nya meh kau Kami ngasaika penatai Nuan. Tuhan. Secara pribadi. Nuan negu kami Tuhan. Oh ti ka bisi setiap kami ti bisi sakit bisi pedis ba tubuh Tuhan. Oh Nuan gerai ka sida nya Tuhan. Besi tuchi tubuh sida iya alu sida iya deka digerai ka. Ti bisi bala kami ti bisi ema ti berat. Oh Nuan meri sida iya roh penghiburan Nuan. Nuan dalam hidup saya Tuhan. Lalu kami ti di Nuan dekat terus bekerja dalam penghidup kami Tuhan. Awakka kami diperbarui Tuhan. Awakka kami Ya Tuhan. Setiap pelayanan gereja kami Tuhan. Ka bekongsi ke jaku nuan Tuhan. Oh awak ke jaku nuan ya Tuhan jadi ke pedang ti tajam bermata dua. Tusuk ati kami Tuhan. Ngubah kami Tuhan. Ajar kami Tuhan. Ngebetul ke pengidup kami Tuhan. Kami nyerah ke mega ah, bala ti lead dalam Lagu puji sembah kami tu Tuhan. Oh baka ke sampi kami Tuhan. Ti bebau rengut datai ke serega dia Tuhan. Nyenang ke ati nuan Tuhan. Lalu kami nyerah ke setiap pelayanan Tuhan merekat ke nya Tuhan. Lalu kami terus Tuhan datai ke pengujung ya. Tuhan beserta ngau kami, seruran ngau kami. Terpuji be nama nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Apai, Anak, ngau Roh Kudus kami semua da Baka ke dipadah disebut uh, ayat pagi tadi. Uh, so arap kita sama madah ngau pangan diri. Aku rindu ke nuan. Diatu madah enggau pangan diri. Aram kitai sama muji Tuhan. Kitai sama. Kitai sama. Engkaulah sumber kekuatanku. Engkau Tuhan kekasih. Kau hebat. Tinggikan hatinya takkan mulai. Yesus. Masmur 57 ayat tujuh ngagai sepuluh. Aku nadai irau mimit, O Allah Taala. Aku deka muji Nuan. Dani meh Nuan enggau. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan, Tuhan, di mua semua bansa bukai. Aku. Pengentuk ke langit, penetap ati Nuan ngeninggi ke remang. Kami remang kami ninggi ke Nuan Jesus laban Nuan patut nerima semua iya. Ku pandang kemuliaan-Mu. Imam besar maha agung. Kaulah pemilik hidupku, Yesus Kristus Tuhan. Sujud di depan takhtamu, taklukkan seluruh hidupku. Tanganmu penebus, Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih mulia. Bagimu segala pujian, hormat. Yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan. Mulia dan luhur, berkorban. Jiwaku. Kami meda ngagai Nuan mulia. Aku pemilik hidup Tuhan. Sujud taklukkan seluruh hidup. Allah tebus, Yesus Kristus Tuhan. Puji Tuhan. Ya. Mulia, mulia, bagi Chara diri buah kitai sama ngangkat nyawa kitai. Au kitai sama ninggi ke nama Jesus. Ngau nyawa name of Jesus. Jesus. Kami yang siku baca. Dapat pengasih. Jesus. Jesus nuan Raja. Ditinggika. Aram kitai sama ninggika nama Jesus. Jesus nama nuan ditinggika. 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 Jesus. Hosana ti pemadu tinggi. Hosana ti Hosana. Hosana yang di, diagungkan. Di, di Raja ari atas segala raja. Ya ti Tuhan ari atas segala Tuhan. Ya ti nadai Oh, ya ti diketingika oleh semua mensia. Semua mulut deka ngaku, semua patung segala raja. Iya nya Jesus Kristus nama iya. Oh kebesai ke nama nuan Tuhan. Nang amat Tuhan. Nuan nadai bandingan iya. Nuan nadai tandingan iya. Nuan idup kami Tuhan. Nuan mah semua iya. Ti nyadi ke sumber semua mua iya Tuhan. Nuan Tuhan Jesus. Oh semua pengerai ti datai ari Nuan mega Tuhan. Semua pengidup ti meruan. Jesus. Semua. Nuan layak. Nuan layak. Haleluya. Hai. Kita deka mega mulia ke nama Tuhan. Ngejuk ke piring pemeri tu, kita deka mulia ke nama iya. Kita ka rindu. Lalu kena kita Jesus ku rindu ku muji nyembah Nuan. Mulia nama Nuan ba semua dunya. Mulia nama Mulia nama Nuan ba semua Roh rindu ku muji nyembah Nuan. Mulia semua dunya. Mulia nama Nuan. Mulia nama Nuan. Mulia nama Nuan ba semua. Mulia Mulia nama Nuan. Amen. Haleluya. Haleluya. Oh kami ka ngemesai ke nama nuan Tuhan. Lalu awak ke nama nuan siko aja dimuliaka. Tuhan kami terus nyereang ngemesai ke kat ya belipat ganda nuan siko aja. Lalu nama nuan apai di Berkat ti datai ari nuan pagi tu lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Oh dalam nama Jesus Tuhan enggau pelepas kami kami dah besampi. Haleluya. Amen. Amen. Tuan kitai badas. Tu sebedau kitai ninga jaku Tuhan, kitai bisi uh, jamuan kudus. Okay, kitai bisi jamuan kudus pagi tu. Lalu mai kitai Ti selalu dibacha kitai ba Bacha diambi aku ari ayat ke 23. Okey, bacha Ayat ke-23. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai Iya ngambi ruti meri terima kasih lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Baka nya mega atau lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngi. Nya genap kali kita makai roti, makai roti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madah ke pemati Tuhan datai ke iya. Ba 17. Semua kita mina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi. Ba jamuan kudus madah ngagai kitai. Roti tu ngelambangka tubuh iya. Lebuh kitai ngambi roti tu, iya. Pengangkat iya bejaku ke pasal pemenang iya. Pengangkat iya ke semua kuasa, kuasa pemetang, kuasa ti penudi endal dialahka iya. Kitai bisi pengidup iya ke dipadah ke ba Injil John bab ti kesepuluh baris kesepuluh b, bisi pengidup ti belimpah. Lalu ai anggul tu kena nanggam ya ti ngelambangka darah ya nuchi meresi pengidup kitai, nuchi pengidup kitai ari pengidup ti lama. Nya ti nyebut iya ti lama nadai agi lalu iya ti baru udah datai ba pengidup kitai. Kena nanggam. Leka jaku Tuhan dia madah mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pengasih nuan. Tuhan. Lalu diatu, pagi tu kami ngasaika penemu pengawa nya Tuhan. Ti berat diambai ngagai semua ke nuan ngelempai manggai ke pengidup ngagai nuan siku aja. Jesus. Nuan enggau. Dalam nama Apai Kita ngambi seretai. Jesus dalam nama Nuan ku bersuka. Jesus dalam nama Nuan ku bersuka. Jesus dalam nama Nuan ku bersuka. Nama Nuan ku ber Jesus Ku bersuka. Jesus dalam nama Ku ngaku Tuhan Tuhan meh Kristus Tuhan meh Tuhan Penuh Jesus. Kami besugang ngagai Nuan ti Raja ari atas segala raja. Kami besugang ngagai Nuan ti nyadika Oh ti nyadika semua iya ba pengidup kami. Jesus kelimpah ari Nuan. Nuan aja mah Tuhan kami ari diatu datai ke belama iya. Lalu kami enggau pengidup tu muji nama Nuan, ngemesai ke Nuan, nama Nuan. Lalu kami terus ngejuaka pengidup kami nyadi ke puji basa semina ngagai Jesus. Amen. Amen. Kita dekat ngangau ke semua anak ya Okey, ngangau ke semua bala children church kita, bala anak-anak kita datai ke mua. Dah di belakang sini. Terima kasih manah amai ya bala bala cikgu dah ngatur sida iya merintai ba belakang din. Amen. Wow, pami school udah wah so good. Wow. Amen. Pernah dia anak awan dah. Wow. Amen. Ya. Ya ketiap ikut bala anak mandal anak tu Tuhan Jesus. Ya Tuhan, ngau berkat ti datai ari nuan. Lalu awak ku titik badas terus nyata nyadi utai ti manah ga sida ya Tuhan. Ngasuh tiap iku sida ya Tuhan Jesus nyadi anak ti ni Badas terus nyata nyadi. Utai ti badas. Anak-anak kami ditu. Utai ti badas. Iya nya hadirat Roh Kudus. Oh terus datai enggau luar biasa enggau sida Tuhan. Enggau Roh Amen. Okay. Cukup rindu meda semua bala anak. Amen. Taala ngagai ruang bilik. Ya. Pagi ti istimewa sekali ngagai semua mua bala indai. Bala indai. Amen. Okay, ngagai bala anak. Okay, padah ngagai bala indai bajik meh indai pagi. Amen. Bajik amai bala indai pagi tu ba. Ndai ya. Okay. Senyum bala bala indai. Okay. Okay. Lalu uh, rindu nal. Enti nitih kia minggu nyin ila iya nya hari indai tang kitai deka mai nya ke mua mimit iya nya sehari tu. Lalu sehari tu kitai secara gereja kitai ngintu hari indai. Lalu mesej pagi tu mega mesej Oh indai ti bajik, indai ti manah. Amen. Uh, sekali dak madah ngagai indai bajik di indai pia. Lalu kena ngasuh hari indai tu istimewa sekali ngagai indai. Hati ti hati ti berkorban. Hati indai enda ngira nama utai, ati indai deka meda utai ti Pagi tu paling praktikal ngagai bala indai. Okay, ngagai bala indai. Kelala kami ba uh, Indi anak nadai apai indai. Okay, uh, orang ti ngemata ke nya bakih kami. Okay, lalu pagi tu Praktikal iya di malam Shekling enda tinduk sampai dini hari iya ngaga nya. Dah pukul empat iya tinduk pagi tadi. Okey. Iya cutting. Leka jaku baka pantun ngagai indai. Semua indai. To English. Oh, BM bisa. Okay. Okay, leka jaku ti munyi tu. Ibu ini, biarlah kita fokus kepada Bapa Allah. Bapa kita tumpukan perhatian. Allah Bapa mengatakan melalui gambaran tentang hati melindungi anak-anaknya dengan sayapnya. Bahaya. Seperti hati Bapa hidup lalu cinta secara kudus. Jangan lupa akan amanah kita yang diberikan Bapa kepada berupa hamba untuk membawa hati Bapa. Allah Bapa Allah Bapa melindungi kita. Semoga Allah Bapa mengasihi kita. Semoga Allah Bapa bersukacita atas kita. Tuhan memberkati semua ibu-ibu. Ba mua din. Okay. Lalu uh, hati berkati kita rela. Lebuh kitai ngambi nya, kitai ulih meri iya meri pemeri ngagai orang ti nadai apai. Kitai deka meda utai ti badas. So pulai kitai mua lagi ba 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 nama tai nyen okay ba table dian okay pasti ke semua bala indai okay nengah nya dulu bala indai. Ya okay. Iya pedih perut pagi tu tang diatu udah gerai udah. Um, I I have uh, laminated ones. Lalu iya bisi uh, iya ke di iya ke dikarung ke enggau plastik tu. I have not Mega iya ke bedau dikarung. In actual fact, um, you can still write your own message. Okay. Nyadi ke nemu ka meli ngagai indai bukai dia okay. Okay, lalu kita ulih ngaga ya um, that you get you buy for your friends. Um, Aku meransang kita meli ke bakih kita mega. Because I felt that this year is the message for us to bless others. Lalu aku ngasai ke taun tu mah taun Because um, every time Mother's Day we said, bless, how are my children going to bless me? Tiap kali ba Mother And a verse on um, the sacrificial love of God. Untuk lebuh leka jaku ya ke ti uh, ngena sayap yang That's why the Lord gave me the poem actually in English. Lalu nya kebuah Tuhan asai ke meri dalam English dalam English mega. And but this um, BM is not fully mine. Um, I translate myself, but my uh, Jonathan helped me to rearrange. Lalu uh, BM tu Jonathan te mantu ya. This is a Mother's Day's gift from my children to me. Tu iya nya enda jalan-jalan baka um, pemeri ti diberi anak aku ngagai aku ba Mother's Day tu. Um, tapi Ti uh, design tu. Um, Jorim helps me to cut too. Lalu Jorim mega Maima carries ti uh, ti mantu orang. So it is an inspiration to me. Lalu tu nyadi ke peransang aku. And this is also part of my dream come true. My children give to the mother, you give to your own mother. Okay. Lalu tu mega asal ke mimpi ya. Uh, uh, game. Now I can say that when my husband preached that you will carry your dream to the grave and the my dream to the grave, I have done a part of it. Okay, laki aku selalu uh, preaching masa tu, no ngemai mimpi nuan ngemai mimpi aku ngagai kubur lalu tu utai mantu orang ti nada apai indai ti baka tu. Happy Mother's Day. Peluang tu nyebut selamat hari indai ngagai semua bala kitai laban minggu siti nyila kami nadai ditu. And another thing that I would wish for you next week. Oh, minggu nyin ila. Oh, tiga iti. Wah. Tuhan berkat. Okay. Kita udah ngereja nya apai. Sehari tu hari indai. Hour tu Ha? Eh, meda mu ambil. Awak Okey, ba tujuh hour I love you ngagai wai sulu kitai. Amin. Uji uji ke bah. Ya ke laki-laki malu-malu peda aku ga. Yang ketu hari indai kan. Okey. Wah, aku kan ingat. Satu, dua, tiga. Kedua, eh, nantu kak merening mua. Kak kebukai ke merening. Okey. Satu, tujuh ti kedua. Diti. Mana? Ah, bedau, bedau. Oh, bisi akuan mic. Wah. Oi. Okey, tepi ajarin. Lupa nyebut I love you ngagai wai sulu kitai. Ba tujuh minggu Okay. Ba tujuh hari kita nyebut kita ditiang ngagai pangan diri. Lalu siti dak tujuh minggu ka? Tujuh minggu. Bejalai nah. Okay. Bisa mai bakiah ngagai waterfront. Lalu agi ari Okay. Nu ingat ke utai ke diajar oleh menyadi kita uh, Jokowi ya. Roy. Eh. Aku berjakuk pasal hari indai. Dia renung-renungkan. Dengan mata tang Ke mata ke indai. Tang enam iku anak enda ulih ngemata ke siku indai. Faham tu aku? Okay. Ba Episus bab ti keenam bab ti kedua Ba bab ti kedua sempulang nya keterubah-rubah pesan ti disempulang enggau semaya. Nama semaya nya ba ayat ketiga, aram kitai macha iya, satu dua tiga. Ngambika nuan mujur. sereta panjai umur. Peratika leka jaku semaya di dia. Lebuh kitai bebasa ke apai enggau indai kitai, endang amat lebuh iya tuai, iya mayuh macham hela. Pengelemi iya indah bladder enda tan agi kadang-kadang kemi sebarang endur. Amat enda? Okay. Tang enti anak iya ke Indai ulih ngemataka enam iku anak. Tang enam iku anak enda ulih ngemataka siku indai. Nama utai Tuhan? Utai nilai pengidup kita. Pengidup indai kitai. Nya ti nyadika Nama berekat. Semua pengawa kitai mujur magang. Sebut, semua pengawa aku mujur magang. Lalu nangkan ke nya nombor dua, kitai deka satu dua Ai umur. Ish nyebut semua utai Utai manah magang lalu nuan deka panjai umur. Sang amat ulih siku anak. Lalu iya semina bisi alawin. Kawin iya enggau indai iya. Ngi empu enda entu chukup tang laban ati iya. Iya magi alawin nya ukai gaji. Hati anak. Ayat ke-33 ayat eh, 33 31 sorry. Okey, jaku dalam 31. Ayat 31 nyebut Indai. Ba 31 nya aku mina ngelansa lalu. Indai patut bulih puji ketegal semua pengawa ti dikereja iya. Kita ulih macha ba 31 nama pengawa indai. Iya patut bulih puji ketegal semua pengawa ti dikereja iya. Iya endang patut dibasa oleh semua orang. Tuhan empu bechunto ke pengawa indai. Ya, Tuhan empu bechunto ke pengawa indai ba Isaiah 66 ayat ke-13. Leka jaku Tuhan dia madah, Aku deka ngibun kita Jerusalem baka indai ngintu anak mit. Seperatika jaku Tuhan dia. Aku ngintu kita Jerusalem baka indai ngintu anak mit. Tanggungjawab. Pengorbanan indai. Nama? Pengerai nya Iya rindu ke anak laban deka nama nadai. Indai rindu ke anak. Ati laban sida enda pengeras lalu pengerajin indai indah sida iya enda tinduk laban sida iya ngintu deka meda utai ti badas ba anak sida iya. Enti sida iya makai. Sida iya. Amat enda? Ya. Dulu sida iya, enti anak sida iya enda nemu ngunyah bedau bisi ngeli. Amat enda? Tang pama Makai nama? Makai pinang enda nemu nama utai keluar lagi. Tang kita orang mah panjai nemu tu aku kan? Ya. Ya. Taja indai moden diatu lain agi lah. Bisi Okay, suba dini bisi utai kena blend nya ne ya. Amat. Nang amat ga nemu ga tudah indai ngambi ngambi asi nya kena tunyau kedua ya. Tang style ku aku tu Ga ukai da langkung nya amat. Okay. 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 Indai ngunyah ke anak. Pemadas indai ngagai anak deka meda utai ti paling best ngagai anak. Ya. Mai aku pemadas ti mengorbankan diri empu ketegal deka meda utai ti badas ngagai anak. Pengeliat ati indai mega. Ya. Machu mayuh tang ati indai utai ti badas ba bala anak. Jaku nya acknowledge ngaku berapa besai pengawa indai tu. Ya. Iya bechunto ke sida indai ngagai Jerusalem orang ti ke dipilih iya. Menyadi Kati bisi kitai meri terima kasih ngagai indai? Kati bisi kitai minta ampun enti aku Tang juluk aku sebagai anak, aku deka meda utai ti badas ba nuan. Indai deka mujur magang. Allah Taala ngagai kitai. Tu. Mayuh mega sekeda bala indai enda begulai enggau kitai ba Kuching ditu. Sida iya ba rumah panjai atau ke dini-dini. Diatu nyamai bisi telefon bimbit, telefon manah. Telefon ngagai sida lemai tu ulih ka? Indai. Nuan udah ngintu kami ngelama tu ari mit. Lalu nyebut. Amen. Lalu ngintu nuan, nyaga nuan. Okay, diatu iya ba rumah panjai din, nu kediri-diri iya din. Okay, enggai ditu. Ka agi ba rumah panjai din laban nyin begulai mayuh orang. Pansut ke ruai bebakih enggau bakih iya ti lama ga. Okay, ketawa enggau orang ga, makai begulai enggau orang ba ruai ga. Ya, rindu ga rumah panjai tu dah. Okay. Lebuh anak betelefon, enda betah kita aku. Okay. Ti enda betah enggau lah kitu pulai Kuching kitu. Nganti gawai tu ila ga. Okay, nganti gawai tu ila. Okay, peragam ati orang indai. Ngagai kitai bala anak, liat ke ati ngagai indai. Anang te terus nganu. Anang te terus nyida. Nah, nyu baka anak mit ngi kedua iya. Amat enda. Bala indai ti udah tuai agi. Uh, bisi nal kerenah maya nya ya. Amat. Okey, nyuka bebeli. Ya. Tang bala anak awak ka Anang baka ke Miku anak ulih dikemataka ulih indai iya. Tang siku indai. Awakka nilai pengidup kitai Kristian iya nya ti disebut bebasaka sida. Berekat sida. Sida. Pengawa indai ba jaku dalam ayat ke 27 jaku dalam iya enda jenuh lalu seruran meratika utai ti diguna diri sebilik. Iya enda jenuh. Nemu reti leka jaku enda jenuh? Ya, iya kiruh. Tu Okay. Iya lalu seruran merati ke utai Iya enggai meda ruang bilik nya timpang, ruang bilik nya kurang. Utai ti badas. Sembilan bulan kitai ba kandung iya. Ya. Ti mega indai nyamai ngandung. Bisi mega indai pedis ngandung. Bisi mega bisi naban ke nyawa indai kedua iya. Nyawa indai kan. Tu iya nya pengoban indai. Terima kasih ngagai Tuhan. Indai kitai. Dua mit ai ke besai enggau ai mata. Lebuh sida ngibun anak, kadang-kadang lebuh iya agi mit, sakit perut, nama agi dah. Nyabak meh sida iya. Indai nyunak tinduk mega indai dah. Ya. Apai Okay. Address ngagai indai. Ya. Iya ngintu enggau ai mata. Reti jaku enggau ai ukai pedi, ukai nyamai. Ya. Okey, bisi orang moden ba negeri diatu. Ya. Udah badu nusu giga ka ama di anak ku tinduk enggau ama. Orang moden. Okey. Tang ku aku tu iya nya indai lebih Ya. Sapa uji diri ke jari au? Kita Ya. Bini aku nunjuk ke nya nya ya nya ya. Ya. Bisi ka? Okey. Ya. Lah. Sebab kan Ya. Oh, okey sawah. Ya. Inai. Kan. Main penaja. Okay. Indah butuh tusu nya mega nyu sampai putus ke gerit. Menyadi inai ngintu kitai utai. Poin ketiga Ga. Lebih agi bala anak nyu udah rumpas. Nemu jaku rumpas ku aku? Muda mudi. Ya, lebuh sida iya muda mudi bebakih enggau bak kadang nu ti Anang manchang indai te enda nemu Tuhan. No lain meleka jaku te dikena iya lebuh bala anak. Nu leka jaku sinu kadang-kadang nuka leka jaku sumpah. Udah nemu Tuhan. Ke indai ke manchal udu baka ai apu deh nya temuntat amat. Lebuh nya apatah lagi enti iya anak iya nya enggau orang mak rempit kini. Mat rempit nungau orang makai gam. Agi. Belilah. Okay. Lalu nama bekeni ke ati indai lebuh iya meda anak iya baka nya? Jaku tanya aku. Indai tauka kitai deka meda indai nyabak ketegal kejayaan kitai. Sama-sama dua iti iya nya ngasuh ai nya ai ai menata ketegal ulah bala anak nya menitis nya nyabak ketegal sida iya ni anak Sampi awak ke kitai milih nombor dua nya. Indai kitai nyabak ketegal sida iya meda. Amin. Ketegal sida iya temegah temegah ke pengawa kitai. Ketegal sida iya beterima kasih ngagai Allah Taala mujur. Tu sampi aku ngagai semua bala. Nekan ya ambassador ambassador Bekenika ari 18 orang tu 30 kan mata aku sida tu university student college student Awak ke sida iya ngasuh indai ai mata labuh tang ukai ketegal ketegal pemujur sida iya. Aku ngagai enggau bala anak okay combo. Dalam ati ku din se wow Tuhan terima kasih. Aku jabak tusah ati. Anak iku kitai ngasuh ati indai kitai temegah ke kitai. Ya, inggal agi temegah ati ngagai kitai. Mengkang besampi Indai mengkang lebuh besampi ke awak ke bisi tawing ti menyana mega. Enda ke nya besampi amat enda? Ya. Pilih tawing ti Enda ngelala orang ti enda ngelala. Tang milih tawing ti ngelala Tuhan. Indai enti kita bedau besampi ke bala anak kita agi bujang enggau dara. Belabuh ari ati indai. Aku mega meransang. Okey. Meransang. Indah giga bala kita. Tempiak jari baki aku nya neh. Amat nak. Sama kita giga sida nya ba anang ngiga jauh-jauh. Betul neh. Buka pintu. Ya. Tapi lagi dah. Bujang dara uji diri ke jari. Kitai awak ke bujang dara. Haleluya. Amen. Makna. Au. Eh, tu hari Okey, besampi. Nama kebuah laban kitai deka meda anak nya bisi pengidup ti meruan lebuh sida niri ke rumah tangga nuju ngagai ti bepun ba pengerindu Allah Taala. Indai amat dipuji. Okay. Jam kitai udah pukul 11. Okay. Okay. Pengawa indai amat dipuji. Indai kami sebagai anak Lalu sampi kami iya nya awak ke indai mengkang bepengerai, awak bisi pengelikun, awak ke tiap iku bala indai ke ditu bisi pemaik. Ke bisi ditu ngas ulih bala anak. Sampi aku nadai siku indai ngasai ke diri empu enda dikesayau. Awakka bala ngasai ke diri empu dikesayau, ngasai ke diri empu dikerindu. Indah Tuan Jesus berkata, nuan enggau tiap-tiap iku sida iya. Bala indai ti nadai ditu baka indai aku di rumah din. Taja iya kediri tang sampi aku awak ke enda ngasai ke empu kediri. Allah Taala enggau iya. Lalu Allah Taala enggau tiap-tiap iku bala indai-indai ke ditu Tuan. Nuan ngintu, nuan nyaga, nuan mer Tubuh bala indai pagi tu aku besampi nuan ngambi penyakit nya ari sida ya Tuhan. Gerai ke semua bala indai kami. Enti ati sida bisi aku besampi nuan aku nyebut shalom datai ngagai ati sida ya. Ngagai ngagai pengidup bala nadai kat tiap-tiap iku bala indai. Awak ke utai ti badas. Dalam nama Apai, dalam Eh. Okey. Uh, ngau tu aku nyerah ngagai tim. Uh, nuan lalu uh, kita dekat nyabut hari indai. Kelvin, tepuk jari ngagai Kelvin. Wow. Huh, huh.